I fer mwan en tre gran plezir pour zwenn ou pour nou bann nouvel spor. Byenveni pour swiv. Nou vwar foutbol pour konmanse. Se lekip, volleyball plito pour konmanse. Se lekip Anse Aux Pins Sisters ki sanpyon lig dezyenm divizyon pour bann fanm. Yer dan zot dernyen match lig, Anse Aux Pins Sisters ti fer viktwar 3 set lo 0 lo Saint Louis Bombers pour zot fini lig san okenn defet. Sa tit sanpyon lig i osi garanti sa lekip Les Mahé en plas dan lig premye divizyon sezon prosenn. Zot promosyon i vin apre 4 an dan dezyenm divizyon. Reportaz Jefferson Kilendo. Anse Aux Pins Sisters zot ti rantre dan sa match konsyan ki en viktwar ti pou konfirm zot sanpyon lig 2018. Yer kont Saint Louis Bombers, zot ti pou met tou deor. Bombers isi anfas lekran ti tonm deryer lo skor dan premye set e zwer Anse Aux Pins, Jacqueline Souris, ti fer konte. Anfet, dan latak, Souris ti fer sa diferans ase souvan. Bann zwer Bombers, zot pa ti pe kordin byen ansanm, ki fer zot ti komet plizyer fot personnel. Anse Aux Pins, zot pwen ti kontinyen ogmante. Sa ki ti fer sa lekip Bombers fel plis ankor, letan zot fer bann move servis. Apre sa, lo servis kaptenn Sabrina Libourette pour en pe letan dan sa rally, resepsyon ti mars byen pour tou le de lekip, me ti annan enn ki ti pou bezwen krake. La Anse Aux Pins i ranport premye set 25 lo 17. Bann zwer Bombers ti en pe tro fasil, sirtou letan zot atake, e la zot oponan ti pe servi lavantaz pour spike an retour, ti vwar zot pran en bon lavans dan sa dezyenm set. Apre ganny kit deryer lo skor 10-5, Bombers ti reponn avek en bon servis par Aisha Apou. Sa ti parmi bann fot personnel ki ti evidan lo kote Sisters. Pour Bombers reisi sirmont skor vin egal 10-10. Apre skor ti osi egal 13-13, apre 15-15. Me keksoz pa ti pe sanz konpletman, letan ki Anse Aux Pins Sisters ti fer konte zot servis. Ti reflekte bokou lesey volley de lapar Bombers, tandis ki Sisters zot ti pe tape pour fer konte e zot ti pli byen plase e zot ti ganny rekonpanse pour zot lapros ofansiv pour ranport dezyenm set lo latak Marissa Sanders, set skor zot ranporte 25-21. La, sa match ti'n baskil byen dan lavantaz Anse Aux Pins Sisters avek 2 set lo 0 dan zot lanmen. Trwazyenm set pour Anse Aux Pins Sisters, zot ti reste enpoz zot dominasyon, malgre ki Bombers ti konmans ase byen avek lesey Josette Morel. Me sa lekip Nor Mahé ti pou bezwen double zot zefor si zot ti anvi ganny omwen en set avek Anse Aux Pins Sisters. Letan zot pa kapab ranmas servis, Bombers ti tap dan dir e Anse Aux Pins Sisters ti pou kit zot konpletman lo skor 18 lo 9. Bombers ti annan en sel kalite zwe ki pa ti pe mars sitan byen e kaptenn Sabrina Libourette ti skor avek en drop shot ver milye sa set. Son lekip Anse Aux Pins ti annan lavans 24-10, letan ki zot ti pe zwe pour match point, servis Alexandra Georges ti fer zot adverser met sa enn an deor. Pour fini kont, Anse Aux Pins Sisters ti pou ranporte son trwazyenm set lo skor 25-10 pour zot fer viktwar 3 set lo 0 kont Saint Louis Bombers. Nou byen kontan akoz nou'n travay dir avek lasistans nou coach e byensir bokou dimoun par deryer sa, sirtou bann sponsors lo kote komite Saint Michel, zot in ed nou en kantite e lezot dimoun ankor. Nou dir nou mersi zot ki par deryer nou sikse ozordi. E petet ki mannyer ou pou dekrir en pti pe lantouraz lekip li menm, bann zwer, zot ti motive depi konmansman lannen pour zot, ti zot bi pour ranport tit lig e ranport promosyon? Well, team i pa'n fasil akoz ou konnen en team madanm toultan i annan bann pti mezakor, me selman nou'n met lekip ansanm, ler nou'n war nou'n konmans gannyen, nou'n war pour dir nou en lafors dan sa dezyenm divizyon e manrmay in met antet pour vin all out e unbeaten pour nou ganny lig. Nou le dedye osi sa sanpyon lig osi pour enn nou zwer ki malerezman i pa'n dan lekip sa lannen, Haifa Kassim. Haifa, hi pour ou. Anse Aux Pins Sisters in aprezan termin lig san okenn defet dan 11 match, zot in akimil 31 pwen. E sa tit sanpyon lig dezyenm divizyon in osi fer Anse Aux Pins Sisters ganny promosyon pour zwe dan lig premye divizyon apartir sezon prosen. Nou'n travay en pe dir, si ou le, nou'n train ase for. nou'n persevere, e vwala rezilta. Nou pa krwar nou kapab ganny bate, dan nou lespri, nou pa krwar ladan. Alor nou vin zwe la, nou kapab bat tim. Petet nou'n abitye war ou pe coach bann tim premye divizyon, me pou konmans avek en nouvo lekip e pou ganny promosyon, pou al zwe dan premye divizyon aprezan, ki mannyer ou pou dekrir sa challenge konmsi li menm? Nou pou look forward pou sa. E nou konmans anba, nou mont anler ek tim. Si nou fer byen anler, OK, nou pou al rod nouvo zwer, byensir, nou pou recruit zenn zwer, e nou pou aranz nou tim, e nou kapab zwe sa lot an osi, lannen prosenn. Touzour volleyball, ozordi nou annan tout en seri match. Zisteman, nou vwar bann rezilta. I annan ASU ki'n fer viktwar 3-2 lo Praslin Girls, sa dan match fanm premye divizyon. Tandis ki dan bann match zonm premye divizyon, Swim Blue Pal i bat ASU Boys 3 set lo 0. Premium Spikers i fer viktwar 3-0 lo La Digue, menm parey avek Beau Vallon ki bat Neo Boys 3 set lo 1. E dan bann match zonm dezyenm divizyon, Airwaves i fer viktwar 3-0 lo Neo Boys Youth, e Outsiders osi i bat Constance Ephilia 3 set lo 0. Aksyon volleyball dezyenm divizyon pou kontinyen demen avek de match fanm, 2 zer ASU Youth pou zwe kont Bel Ombre, e apre 3 zer edmi, Trials pou rankontre Saint Francis Sisters. Sa de match volleyball demen pou zwe Palais des Sports. Nou vwar foutbol aprezan, kot la nou vwar rezilta bann match Lig SEPL premye divizyon ki'n zwe ozordi. Dabor lo La Digue, La Passe i fer viktwar 1-0 lo The Lions. Tandis ki lo Stad Linite, Saint Louis ek Côte d'Or i kit lo draw 1 lo 1, ki fer Côte d'Or i kontinyen gard premye pozisyon lo klasman avek 30 pwen, enn an plis ki Red Star Defence Forces ki dezyenm. Me par kont lo Praslin, i annan Saint Michel ki'n sorti en gol deryer pour zot fer viktwar 2-1 lo Revengers. Nou reste touzour avek foutbol menm, sa federasyon in dir ki zot tre satisfe avek travay ki pe ganny fer kot laplenn La Retraite dan distrik Anse Etoile. Zot dir ki tre byento sa laplenn pou ganny en sirfas artifisyel. Sa proze laplenn ti konmanse an Mars sa lannen. Pour plis detay, nou zwenn Georges François avek sa reportaz. Bokou ki'n pas kot laplenn La Retraite Anse Etoile, sa landrwa ki lontan ti zeta salte, ou nepli vwar sa laplenn byen ver, ki laplipar letan ti annan bef lo la. An se moman travay pe ganny fer par lakonpannyen Benoîton Construction, la fer sir ki son baz fondasyon i tre solid, an plis ki sa, annan serten prekosyon kot sa landrwa travay pour fer sir ki tou keksoz in al dapre plan. E ki annan ti bezwen tir sa bann zerb ki ti deza lo la. Apre retir sa bann topsoil lo la. Apre konmans stabiliz sa base. Stabiliz sa base, nou ti bezwen improvise par met lezot, lot materyo lo li. E pour akse lo li, pour akse lo la, nou ti bezwen fer mannyer ki, malgre ti annan lapli, be nou ti bezwen fer mannyer pour nou kapab travay, savedir nou ti fer par morso e les sa delo pase. Me apre ki nou'n kapab etabli sa base, nou napa problenm aprezan ek lapli. Pour en tel konstriksyon al dapre plan, dapre son enzenyer proze, i enportan ki zot met tou bann keksoz azour avek bann dernyen devlopman ki FIFA i rekomande pour en laplenn artifisyel. Premyerman, en keksoz ki ase konplike avek sa bann proze koumsa, se bann kote kontraktyel, akoz ou annan bann lenstitisyon parey FIFA ki pe vini, konmela zot annan bann demann ki vreman egzizan, akoz ou bezwen latransparans, bann zafer tender, etsetera, etsetera. So, i en keksoz ki nou bezwen bear with e vreman, vreman very closely swiv zot bann regilasyon. E apre, lo kote teknik, mon krwar i plito sa site ki ti annan enn de konplikasyon akoz ti en landfill lontan. Donk, ou annan en problenm ek fondasyon, etsetera, etsetera. Donk, nou bezwen fer en pe inovasyon dan striktir, sa bann batiman, bann keksoz ki la. Me sinon, i en batiman pa tro konplike, i en keksoz an beton, beton i en keksoz ki nou fer byen Sesel, so mon krwar i en keksoz ki ase, son risk ase ba, akoz i pa en keksoz ki ekstraordiner dan term son teknolozi. Pour Federasyon Foutbol, zot krwar ki sa proze in al dapre plan, e zot krwar ki travay ki ti'n konmanse an Mars in al byen, e la zot pe esper tou bann dernyen pti latous pour kapab fer sir ki sa proze i termin byen. Travay pe al ase byen e louvraz pe bouze, pe progrese, e deza zot deza ahead of schedule. E parey nou trouve la, i reste zis sa bout dan milye ki la pour fini, E apre sa landrwa pou'n pare pour zot tal zot AstroTurf lo la. E nou pe espere petet pli tar dan milye Septanm, nou a'n pare. Sa landrwa i ava'n pare, parski sa kontrakter ki pe vin anmenn, ki pe vin met AstroTurf, li i sipoze arive Oktob. E Oktob i pou vini, i pou vin fer lenspeksyon pour gete ki mannyer sitiasyon i ete. E si ena tou keksoz i oke, travay i konmanse pour nou met AstroTurf e pour konplet laplenn. Apre, kot i konsern stand, enn lezot keksoz sa, i pou vin apre. Swe Federasyon Foutbol ki sa laplenn Laretret i termin a tan e retir serten konsern lo bann lezot landrwa ki zot servi pandan bann letan foutbol, sa i Stad Linite osi byen ki Stad Popiler. Pli gro defi ki nou pe fer fas avek se laplenn pour nou kapab fer sir ki nou annan bann match, nou fini nou konpetisyon. E ler nou ava ganny sa laplenn ki la, i ava ede pour kapab diminyen en pe presyon ki nou pe mete espesyalman lo Stad Linite. Parey nou konnen Stad Linite, ler in ariv Me, Zen, i nepli pour nou e sa i met bokou presyon. Me mon krwar avek sa, i ava, si ou le, ez nou en pe pour nou kapab annan en lot landrwa pour nou zwe. E nou pa pe zis get sa, a lavenir osi, nou pe get bann lezot landrwa dan Mahé kot nou kapab, si ou le, desantraliz nou bann match. Par egzanp, nou konnen Baie Lazare i annan en laplenn ki ase konvenab, ki nou pe gete ki fasilite petet nou pou bezwen laba, i annan Anse Royale. Par egzanp, kan en bon laplenn, i demann petet zis roll li en pe pour fer li vin en pe pli plat. E osi Au Cap. Me pour nou, nou bezwen etidye pour gete konbyen, ki lenvestisman ou bezwen e ki mannyer nou kapab fer pour nou kapab maksimiz servis sa bann laplenn, parski zot laba, dimoun pe zis train, me si nou kapab maksimiz son servis, mon krwar i pou ed federasyon bokou. Sa proze laplenn Laretret, si tou i mars byen, i ekspekte terminen ver lafen Oktob. Lafen nou bann nouvel sport pour ozordi. Mon a dir ou mersi pour swiv e pas en bon Dimans.